Tsali khu 354, khu 354. Khu 406, 406. Jisu Khrista u rhakelieu za nu, kenei teicie kesa, kenei za nu rei peteko kelushüyawe. Tsiedo Niepuu kerüsuo nu kekrotho keba pete zelieyawe. Uko kerüsuo tei hau nu Niepuu die se zhapu chüshüketuo, Dr. Rükuovilie Sachü, Pastor. Tsali nu uko tashüketuo, Baza Kese Eli Ketho Khrienuo pie nyü, tsali krüta Dr. Medongulie Tsikha. Mechü tsali kelilieketuo khu 46, khu 46. Kemesa, kemesa, kemesa Niepuu, khise ketse tsali chüpie n ki shütuo. Moko ketso kecü, hie ngukemezhieu, seko keze puo chükezhau zo. Kemesa, kemesa, kemesa Niepuu, kemesa puo pete n rüsuotuoya zo. Cherubim mu seraphim tsü n rüsuo baya, pele kecha chie tuoketuo nu. Kemesa, kemesa, kemesa Niepuu, kephouma mhi n kevi nu motuoya rei, no we vilo tso zo, no sie kemesa tsü, no hie khrie si tuoyakezhau zo. Kemesa, kemesa, kemesa Niepuu, teikijü nie nu n mhatho puo n za tsetuo. Moko ketso kecü, hie ngukemezhieu, seko keze puo chükezhau zo. Zhapu die bu kesieso di puotei selietuo. Ketho die kephrü, Enoli Vilhoutuonuo Mere keweu. Eno Keneizetuo Belho kesau. Kechakechü, Eno Meguo Metsülho. Miali pfhe, Eli Thejasenuo Kire. Isaia thuthe 66, khusokhu 15 nunu 24. Isaia thuthe 66, khusokhu 15 nunu 24. Kekreilamonyü Jihovae mi nunu vortuo, mu puo kier bagiko geinu khriedi mhie vortuo. Puo nupfhü nu puo nuyie khashütuo, mu puoe miü nunu mia kerhieshütuo di. Kekreilamonyü Jihovae mi nunu mu ziecha pie chüphou chükepfü khie capi chütuo, mu Jihova dzie nu siakecü kra phituo. Uthuo u chü kemesa se tezieu nu vo di, puo micou nu kethau, mu thevo chü, siro kerütsekecü, mu zukhranuo tsü kebako dzü kemethatatuo, Jihovae siya. Ae uko mhathoko mu nudoko si keba la, tsiu ae seyie pete mu u die kekreikecü pete pfhü kengutuo di vorzhie, mu ukoe vor a zayieu ngutuo. Siro ae zasi puo pie uko donu shütuo. Siro uko donunu ae lhiekelieko ketsepie seyieko, Tarshish, Pul mu Lud nu, the seyakecüko ki Tubul nu, Javan nu, kepecie dzü khie kijüko, a za kemeyie si mo mu a zapu zayie nguya kemoko ki shütuo. Tsiu ukoe a zapu zayie pie seyieko donu pesishütuo. Siro Israelkoe thulha pie mekhu kemesa puo nu shülie di, rüsuo la se voryakecü tuoi, ukoe seyie peteko donunu Jihova tsütuo di, Kir geinu mu bagi geinu, mhabuko geinu mu gada geinu, mu utko geinu uko siezedzürieko ze, a kemesa kijüthu Jerusalem gei vortuo, Jihovae siya. Siro ae uko huomia bu zievoko mu Levimia chüketuo la, a uko zelietuo, Jihovae siya. Kekreilamonyü a tei kesa mu kijü kesa chüshütuo cü, a mhodzü ki batuo, sümhie n nuose nuoyieko mu n za rei batuo, Jihovae siya. Khrülhou nunu khrülhou ketso, mu Sabat nunu Sabat ketso, themia pete vor a mhodzü kinu rüsuotuo, Jihovae siya. Sitse ukoe tuopra a ngumvü di, a petsu keta kesie moko mehotuo. Uko khuko sielie lho, uko mi mhetalie lho, mu uko themia pete mhodzü kerütse chütatuo. A tsiedo phrüshüketuo liro, Mathi thuthe 25, khusokhu 31 nunu 46. Mathi thuthe 25, khusokhu 31 nunu 46. Puo tsügei tsayieu liro, seyieko nie pepiketuo. Siro Themia Nuou zayie chü di, puo dielieko pete se sa puo ze tsukecü ki, puoe puo zapu zayie kedibau gei batuo. Siro seyie peteko puo mhodzü nu kengu phretuo. Süki puoe kuopfhemia puo temvüko donunu tekuoko kelakriwoyakezha tuoi puo themiako kho kekreiwatuo. Sidi puo themiako pie puo zatsa shülie, mu temvüko pie puo vitsa shüwatuo. Süki kediu puo zatsa kethako se, A puo japie nieko kecüko, vorliecie, sidi kijüu chülie tsenu, nie la kesepie baketa kijü kedi rüviu weliecie. Kekreilamonyü a merü tuo ru, nieko mha pie a tsü. A terhü tuo ru, nieko mha pie a bu khrie. A rüso chütuo ru, nieko a pesolie. A methuo tuo ru, nieko pfhemenei pie a hueshü. A mhachüzhü ru, nieko vor a thekeshü. A kedie chü ba ru, nieko a ki vor, isi sietuo. Süki kemiathoko lasie puo ki, Niepuu, hie kikecü ki puo no merüketuo ngu di mha pie n tsü ga? Morei no terhüketuo ngu di mha pie n bu khrie ga? Mu hie kikecü ki puo no rüso chüketuo ngu di n pesolie, morei methuo tuo di pfhemenei pie n hueshü ga? Hie kikecü ki puo no mhachüzhü, morei kediki nu ba di n ki vor ga? Sitse kediu sie uko ki, a nieko ki pu toushütuo, nieko a siezedzürie hako donu kecütho-u gei rei chüshü ro, süu a gei chüshüta zo. Süsie puoe puo vitsa kethako ki, nieko rüse pfüketako, a ki nu tuo se, Satan mu puo dielieko la kesepie keba kechachie mi nu votaliecie. Kekreilamonyü a merütuo, derei nieko mhapie a tsü mo, a terhütuo, derei nieko mhapie a bu krie mo, a rüso chütuo, derei nieko a peso mo, a methuo tuo ru nieko mhapie a hueshü mo, a mhachüzhü mu kediki nu ba, derei nieko a meho mo. Süki uko sie puo ki, Niepuu, hie kikecü ki puo no merüketuo, morei terhüketuo, morei rüso chüketuo, morei methuoketuo, morei mhachü, morei kediki nu keba ngu di hie meho mota ga? Sitse puo la sie uko ki, a nieko ki pu toushütuo, nieko kecütho hako mia puo gei rei chüshü mota ro, a gei chüshü mota zo. Süsie uko kechachie siazakecü nu votatuo, derei kemiathoko we kechachie kerhei nu votatuo. Uko kenu rhelie di, a bu Niepuu ki mezhie melou thuo tuo me. Hei, zapuzayieu, mu thetshe therhu pete pfüliekeshüu, sietsenu ketuo mu kechachie tuo zotuokecüu, kerükriethou, kekuothou, kemesau, mu kekhrie ngukemezhie n chükepfü, kerhei hieko Puo Jihova, a Niepuu, no voketa teicie 2024-u nu rei hieko rüguo ze vor puo thela tsoshü, sidi hieko bu teicie kesa ngu lakelie, no hieko khapie kijü hau gei ba la sashükecü, Niepuu, puotei puo ma kere hau pie hieko tsükeshüko la, hieko kethezie pie n tsüya we. No n thuo hieko se ba mo liro, hieko vor puotei kevi haha tsolie shükemo mia phre we Niepuu. Derei n kekhrie mhieu pie, n nuonuo pete meho mu n kekuo jieu pie, rüguo rükhie shü di, hieko bu teicie hau nu, thie Niepuu n teisozha nuonuoko n ze di rüleikelie mu n zhapu chüketuo teisozha hauha hieko la therie puo chü la di, tsiedo lerü n kerüsuo khrükhro nu kepekrokelie, puotei puo ma kere hau nu no hieko rüguo ze vorkeshü la, o Niepuu n pezie we. Hei, kekhrie hie Puo, no hieko pethe pelhoupie kijü hau gei keshü, hieko bu teicie kesa ngu lakecü hauha, no hieko bu kicü puo chütuo di, kedipuo cayie puo la hieko khapie kijü hau gei ba shikecü, a Niepuu no tsiedo hieko mia puo puo kecü bu puo ca puo la süko sü silie di, n dieu medzi di, süu se di lhou volieketuo theja khapie, tsiedo hieko mia puo puo kecü pesi pengushü mu rüchüshücie. Hei, kerhei Puo, kemesa Niepuu, hieko mhodzü nu kephoumamia phre we. Derei no n nuo Jisu Khrista bu kijü hanu kevor, hieko kephouma rhalietuo di vorkecü, hieko puotei süko sünu, teisozha süko nu, süko kerükra mhatho chü di, hieko mha kekra nu hieko rüchü kesalie di, hieko nei phaliekelho chü ba we, n pezie we, n zho keviko, no hieko la zie re keshüko, no hieko khruohipie hieko bu kechachie n ze di ketuo, cha kethou chüpie hieko tsükeshüko, hieko bu süu sü rükra di, Teicie hau pevo lalieketuo la, no therie nunu hieko rüguo laketuo, mu hieko ze di, hieko bu hieko nou mevolieketuo theja bu, n kepelemia di phralieketa khe, chü pekuo perhei se vokelieu chüliecie. He ya Niepuu, hieko n die nu, cierei n die nunu phrükeza saliete. Noe teikijü chüshüketuo, puo chüshü, mu no cierei chü kesa, kesa chü lashüketuo rei, no süla vorkecü sü hieko rünyülie we. O Niepuu, hieko bu mha kevi chünukecü la, no ciedo n die nu hieko rüchüshüte. Hieko kethachümia, hieko kedipuo chü philietuo mu, derei no hieko khruohishü ro, n kekuo selie di, mha kehoupuorei chü voketuo nu kekrütaliekelho, noe n kekuo shikecü pie nuonuoko tsüshüyakezhako la, hieko ciedo n bu mhasi kesou pie hieko tsüshü di, noe mha kevi puorei chülie mota lho zokecü, n kekuo süu sü bu nuonuoko kelhou gei vor di hieko bu süko pie hieko rünyie chülie di, kesuou puo rhie chü di hieko sekeci, hieko kevü, kele kemedo pie kedi shütuo di, nei chükezhü kijü hau gei liki ha ki chu, hetuo ketako pete penyülieketuo kekuo khapie nuonuoko tsüshü baketako, hieko bu süko sü selie mo di baketa chüta hiecie. Kekreilamonyü Niepuu, noe n Ruopfü bu mha pete penyüshüketuo, Ruopfü kekuo selie nu di, no n ketho die nu hieko ki pushüte. Rünyie süko sü se di hieko bu, hie mia puo puo kecü la, puotei kesuo puo hieko ki vor meyakezha, vor phreyakezha, süko nu meti thalieketuo, hieko bu süko sü se di, kijü zie hau gei kesuoko ze keperhiekecü nu kuokelie chülie nu di no khakeshüu, he Niepuu hieko bu n die nu, n kepele zhü süu, n rünyie kesuo ki nu tu kevorko pemhelieketuo kekuo süko sü pete rei no khapie nuonuoko tsüte. Hieko bu süko sü selie nu di no khashü ru Niepuu, hieko ciedo no n theja süko pie hieko tsüshüketuo, hieko süu merü di lerü n phi nu ba we, no hieko ngumezhieshücie. He a Niepuu, hieko teicie hau hanu krotho kekreikreikecü n zhapu la petho pie kebako, u mhatho chü la votuo, no süko peteko si mu ngu ba we, kehoupuo bu rei u kele kemedo nunu mo di, n chathau nunu, n zhoko nunu, n kehou nu u rhie chü di, mha kehoupuorei chüpie n bu lielie keshü mhatho chü phre volieketuo la, no japie n kehou hau nu petho pie keba krothoko peteko rei chü pekuoshü. Mia liu bu zo shierei u meseu nu chükezhüu chü di n bu puotei thela nhie hieko kepukelie phrükelie kemhie di, hieko se kituo keviu kecü pie hieko peteko zekelie thejau bu hie pete kelhou gei vorkelieu chüliecie. A Niepuu, hieko keze di napfü nadi chükeba nu themia kekra n kepelemia di u nei phaliekelho chütuo zo, derei Niepuu, puotei kekra nu n sa mo di u nei tuoketa, n zho va cie pfü di n cha keba kemezhie di u thuo chü mo kenei tatie, u rhie chütuoketa rei kekra hieko donu hieko rüna nu ba we Niepuu. O Niepuu, hieko bu lhou kemesa pie süko sü süta ze n ki tatie vorlieketuo la, Niepuu no n theja khapie n nuonuo u rhie chükezhako chü pekuo sashücie di n zho nunu lhoukezhüko bu mha kehoupuo nu rükuokelie chau nu tuoliecie. A Niepuu, siro no ngumezhie di tsiedo puotei hau nu n kehouchie n kerüsuo nu kehou se se kethau shierei no puo khruohishü di hieko bu sedelie thaketa n pezie we. Selieketako mho gei ja sü mu chüsa voketuo no rüguo sashücie. Cali no n zhapu chüshüketuoko, tsiu cali krüta chükebako ba zha se di, tsiu phir hieko mhodzü nunu hieko süta ketha nuo, hako ha pete se di n za chü kemeyiekelieu chüliecie. A Niepuu, hieko tsiedo rei n kituo ki nu, n zho, kicü puo ze liro, hieko nu kemene ngulieta, kiu chü liro, hieko kehoupuorei kechachie no hieko la kese pie kebau nu volieta kecü. Tsiedo rei chatha lashüketuo nu, no hieko pastor rei khruohi sashü di hieko bu puo geinu kerhei theja ngu salie di, hieko nei di, n zau se hieko rhie chü di lhoushükelie theja khashücie. He Nuou Jisu Khrista-e, puothuo, puo siedzemiako ki rei, mu puo themiako ki rei pushü. Hieko se, hieko teitso se baya di no pushüte. A Niepuu, hieko tsiedo teiki, sükemhieko, rükra kesa la di, hie do dzülie morokesuo, no pie hieko rüsa la morosuo sa zhü ze ru. Puotei thelau, miapuorei si mo shi, derei n rübei, hieko teitso se bayakezha no sü hieko ki pushü. Hieko kijü zie hau gei, hieko kekuo tuo mo le, derei no hieko khruohi keshü la zo mu, hieko bu n kevi süko sü se di nu, hieko nei di, n sa mo di hieko neikewa chüwa hiecie. O Niepuu, no n kevi pie nuonuoko tsükeshüko, hieko bu süko sü se di, mia va pelhe, mia va pezie, u cha mezhieketuoko rei süva perheikelie, u süsüketuoko chü kethepfukelie theja, Niepuu no sikecü khapie nuonuoko tsüshüte, hieko bu hauha selie si mota hiecie, kelhou nu, kele kemedo nu. No hieko kekhrieu kecü, no hieko kekuou kecü, hie kehou bu rei, puotei pete nu, hie sü rhei rhei di, n za nu kepekro mu, hie kekuo n kinu ngukelieko se di kerhe di, huo chü kethepfu, huo chü kemezhü, huo va pezie tuokelie bu, n pfhü vorliecie, a Niepuu siro, themia kekra, kijü zie, n kehou hau nu, phichümia rei, nhicumia rei, kechükenyü chü, ketsa kechie chü, idi, n rüsuonyü n kepeleko ze kekrotho nyü rei, u kere nyi di vorlie kereko, Niepuu no hieko uko va rükra bakecü, u bu süsü le di nu u nou thepfu mu, n ze di u dzü zieu sürhei bakelie chüliecie. Siro a Niepuu, hieko, tsiedo, vorkeze kepekrokelie nu, n kehou nu no, puorhi kekreikecü nu, kelhouzha puo la kekreikecü, kekra zeler hieko mhodzü nu siliete. Hieko bu, hie thuo hie meseu nu, phichümia shierei puo bu, puo zha tatie chü kezhü puo rhie chüliecie. Khriesarümia shierei, thenumia shierei, nhicunuomia shierei, mia puonuo, mia puonuoko, peteko kelhou bu, teicie hau nu, n medo se di n za chü kemeyie sa vokelieu chüliecie. Hieko tsüsie, keze di cierei, ruopfü he hie sa voketuoko nu, no, n ketho dieu, n ruopfü bu, hie pete chü pekuoshücie di, hieko mhatho thela nu, therie nu, thela ketso, hieko kelhou pie n kekuo nu peleshü di, mhako kenu rhe di Niepuu Jisu Khrista hieko kelakelieu nu, kekuotho Puo Jihova n ki kekhro mu theja cha di hieko mezhie meloshüwe. Amen. Kesie, a ngo tor zo, Kethodie kether kephrü. Jeremia thuthe 1, khusokhu 4 nunu 19. Ketholeshü thuyie kesau puolha 899. Jeremia thuthe 1, khusokhu 4 nu 19. Jihovae Jeremia kekie mu ketsekeshü. Siro Jihova die a ki vor di sie, Sitse ae sie, Hei Niepuu Jihova, a n die pulie si mo ketho zo. A nhicumia puo zolue si. Uko prei hie, a n kelalieketuo la n ze tuo zocü la, Jihovae siya. Hari, thie a n pie seyieko mu kedi rüvieko mhoshüwate. Phewa mu sükhrüwa, pekawa mu kelhouwa, tsiu chüshü mu pelhoushüketuo la ita. Sitse Jihova a ki, No ngu tuota zo, kekreilamonyü a a dieu chüshütuo süu meho ba. si. Sitse Jihova a ki, pesotsa nu kepeka par di kijüu nu ketuo themia pete gei votuo. Sidi a uko petsu di uko dienya kecütuo. Süsie uko rüge rüzhü di ukoe a kha kegewata tsü la, sidi uko rüsuo chüpie terhuo kekrei tsü, mu u thuo u dzie mhatho rüsuotuote. Kekreilamonyü a kitsa nu n bu kijü perhieketuo la n chüpie dahou baketa nadi puo, thegei pie kechü tso puo, tsiu mese pie kechü soza puo chüshüte. Juda kediko, kedinuoko, zievoko mu kijü nu themianuoko petsulietuo di uko n perhietuo, derei uko n penyülie lho. Kekreilamonyü a n ze tuo zo, Jihovae siya. Mhase Niepuu tsütuo di se kevorko kengulietuo. Tsiedo deaconko chalie chüshü tha. Mhako kengulieta liro Eno Neishier Liezietsu, chaplain, Khedi Baptist Higher Secondary School, puo bu mha kengukelieko la kecha chüshütuo. Kecha chülietuo. Kekhrie n cü kepfü kemesa Niepuu Jihova, puotei hau la n pezie we. A Niepuu, no hieko pethe pelhoupie kijü hanu süsü n theja bu hieko ze tuoyakezhako la n pezie we. A Niepuu, hieko tsiedo rei n rüsuotuo keler nu mha kedipuo no khapie hieko ketsü se lerya. Hieko khro kengukelie hanu no japie hako mho süsü chü kemesa pie sü di hieko bu se di nu Niepuu n zayie chüliecie. No japie Niepuu khakeshü, siro Niepuu chalie shükeshü pete tsüshükelie chüliecie di, kelakelie Niepuu Jisu Khrista za nu n ki kekhro mu theja chashüya we. Amen. Kepesi kecü tei, kerieu nu Reverend Viwelie Khezhie bu puotei selietuo, süsieu nu Enoli Kethosenuo Kire, Associate Pastor, mu Jesephe, Eli Kevinuo Sorhie mu Eli Nurhengunuo Kire. Phichüta sie kemelha seta ho. Kepenuopfü ki a mezhie melou vor tsü mhaca kenie ngulieketa se nieko pesishü rei tuo. Puo liro Niepuu a bu teicie 80 lhoucie di kecha chü vor tsü 80 tsiliete. 81 nu parzhie. Mu a süu a kecha nguliete ho di pie Doctor Atsi, uko idi pesishü ki, tsa thor, tsa thor, 81 chalie sie. Morokesuo puo isi. Derei a cie süu a pepilie moluo. Lietho chü vorkecü nu mhaca puo pekhre di a mezhie melou se vor tsü liro, Khedi Baptist kehou ha doctor phrükelie puo, theology doctor phrükelie puo bu hau meho zhü mesele. Sidi kecha chü vor ru a kecha sü nguliete. Mu hau khrü zha 17 nhie puo rühe thou chüpie a se pezie kerü mo. Uko Pastor Doctor Kovilie, teisozha 26 nhie puo rühe chütuo. Mu süsie ciewe Doctor Kovilie sisa mota di Doctor Reverend Rükovilie situo. Doctor rei zü la sü pu reiya ho. Mu sü Simon thiedzü kerüsuoki nu ba si di Messiah kevor phe ba ru Jisu Khrista penuokelie sie puo zü retuo di, se kerüsuoki nu kevo ki Simon sü pielie di, Niepuu, a kechau a kemerü nguliete, tsüsie n kituo bu rülitacie, isi di cha shi. A kecha a kemerü kenie ngulietatuo. Seu kido sa shi, cie shi moluo. Kenieu sü Doctor Reverend Rükovilie sa chü sidi puo kitatuo. Mu sa chü süu sü uko vorkebako kekra die si batuo, Dikhel, Daphucuma thinuo nu. Mu a kecha kekrei puo la liro, pastor dikhel nunu pese shüshücie itsüte. Thinuo kekrei nu rei la no mhale ba zotuo derei khapie dikhel nu shüshücie itsü. Süsie rei kene keviko khapie dikhel nu shüshücie itsü. Thephe keviko sü lukia kinu par mecieta zo. Derei no kinyi kecüpie phesa kusowa bate, derei pastor mu kene keviko kecü kimho zo shücie itsü. A kecha süsü. Mu a kecha vorzhie. Uko Doctor Kevilie rühe tsü nhie, mechüu puo ze di thehe chüshü ro u nei setuo iba, derei tsieki thechü uko kele parlie mo za bate. Mu u somia vor pekra zata lievi ba. Kelie shü bate. Süla uko thechü perei pie u somia tsüwa ketuo la, sünhie mechüu thechü motatuo. Derei liethomia krotho kehoupuorei pfü pie bakezhako u somiako ze di thehe nu kepekro zotuo, süse kepesishü. Süsie kehouki nu peteko haki ha zo vorlie lho, rühethoko, rühejako tsita ro, uko Reverend chükelieu bu kitie kipfükhro partuo, nie puo ze kezie tesü phre di lalu zü se nie pesishüya. Siro, uko cithie mo n zü shite, cie teicie kesa puote. Theja kezha se uko kehou nu vorkecü nieko rei le batuo. New Year kekra vor. New Year chü selie. Mu a cie kikru mere kezhü vo kikru ki puya. New Year kechü, kiya kechü, haha kemichie rei kekra ba. Derei mhapuo ba ho a sü pushü. Kemichie ro kedipuo, kehouki nu kiya chülie rei protata zü bate. Siro kiela rei, lutsa hatsa rei u die ze mokecü, sikecü rei mia kinu sisüsü bate. Süla nousuo kemezhiekecü kemichie kiya gei vor zotuo. Derei süko la nie thepu, nie michie kelhou peta morei vi. Kiya nu theja ba thor. A sü se di kikru ki puya. Themia kelhou nu penuo kesa kelie sie, kiya haki theja kezha puorei tsü. Mu Kepenuopfü rei pu tsü, nieko kiya kecü haha se therhu puo chü zolie, sisü. Mu Kepenuopfü uko bu, kehou bu, kiya ha rhuliecie, sisü. Süla suo nie kiyau rhu mo shi, Niepuu thuo puo nie kecütuo. Siro uko kecha chü di, teicie 2025 hanu ha kiya kekra bu la vorcie tsü se di kecha chücie. Theja hanu ba thorkecü a phir di cie a kelhou phichüte tsü sü pu menga a thuo a lalie la zo mecie. Derei stroke puo vor a pecie tsü la nu a phichümia mhie bate mo ha. Mo zü sie a nhicumia zo lo. Phichümia cie uko kehou nu Kepetha Shürhozelie phichü bate, Doctor Selie phichü bate, kepetha Vikuolie phichü bate, süzie moluo. Kekreiko sü pete nhicu metsolie. Derei phichüzhau huo rükreithor zhüte mo ha. Mu phier di phichü moluo ba rei cie ngukecüu kehou nu kiya chükelie, Niepuu za nu kiya chükelie ha theja zha thor we. Ukepenuopfü theja hau khapie uko kehou tsü se shüzhükecü la, a nei thor ba mu, süse Niepuu tshe thor ba we. Siro rünu kemo dze puo, tsie khriesa teicie 30 puo, u khruohi sashütuo nhie bakecü kro puo, kijüu ze kekhotata bate, mu hau u metsü kesuo la pekrakecü ngushü. Mu u metsü kesuo hau ha kediu nie vo puo bie ketha chü zhie bata ga ro zu shicü mia a ki pu. Tephrie zu kekrieko ha puo metsü kesuo cha kese shü bate shi. Mu uko zu krie mo zorei, Ukepenuopfü nei pete chütsei tsolie vi. Niepuu la lhoushüketuo, miavimia chüketuo, zu krie mo, zu nyü moto zorei, süu chülie vi. Mia sie kepimia puo chü di, mia u ramia sita shie, sita shie zo mia kevo pete mia melekecü pete nu meletuo. Derei zu a sa mele be ho, a thuo a kelhou nu. Themia huo zu sa di mele tuo neiya, a kelhou nu zu se mo. We, tsana nu ketuo ki sü u krü hie chüpie ketuo khrü shücü, sizü puo chüte, sizü puo chü vor. Süsie, themia kekra tsie mhanyi keta ki ze di tephrie zu pie kehie hekecü kenyiko, kenyimia kenie, kenyiko zo mo, kenyimia kenie kekie di pu nyi thuo a ki pu. Mharimia zu tuo vor ba le, kerliecie. Derei puo die melie a rei ba, a kerho isi. Tsie kemelhakecü bu tephrie zu foreign zu sünu vo zhü rei kelhou kro puo si vo zhü. Mu sünu kemelha ba kenca pie a pocket money chüshü, a situo. Siro süko pezie setuo. A nuo, a ciedo mhalu hau pie kepesi thate, derei mhale kekra hie, a nu chü tei ba zo sa cie rei kepesituo mu nuo, sü, a sü kepesikeshü ki, ze rei puo rübei mote tsü, tsi mote tsü, huomia shierei tuo. Tsie uko serviceko online nunu peta shüzhie. A khidu mia puo ki vo, kikru sünu vo, Christmas du vor kehou ba mo, New Year du vor kehou ba mo, di süki leta no kehoumia chüzhü, a mobile nunu meho zo, isi. Oh, sünunu no Christmas, New Year serviceko mehote. A Kepenuopfü ki mha puo chatuo. Sie puo ki puo la sa, oh. Kepenuopfü no süko phi dzie du chüshülie, a situo. Tuolie vi ba di vor mo, mobile nunu, online nunu, meho züko phi dzie du chüshülie. Sidi kecha chülatuo, süsie. A si la sa ro. A moja, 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 moja. Thiedzü teicie 30 baketa ki Doctor Billy Graham decision puo. Puo magazine za se zo puo, thupie kijü pete nu shüya. Mu sünu puo die puo khashüzü. Themia kro puo TV nunu service ko meho di. TV nu service thor ze ngulie bate kehou morei. Icü puya shi süla puo süko ki pukecü decision puo decision thu tuo a ngulie. Ukepenuopfü u mo hau hapuo nei. Süla u mo hau tuo vo di kepekrocie. Puo ze kepekro, huoniehuo ze kepekrocie. Icü thupie ketuo a ngulie. Süla Doctor Billy Graham kijü nu Niepuu liethokezha thau zorei, u bu u mo hau tuo vo puo Ukepenuopfü rüsuo mu huoniehuo ze kepekro nu tsü thupie ketuo a ngu ho. Mu süla no kehouki nu vorlieliecie. A sidi puo ki pu la sa. A, tsizo ba kepesikecü. Ukelakelieu Jisu Khrista za nu peteko kelhou shüya. U kehou pede cüphrü chükevor Eno Mhalezolie Khro mo, Doshü zha 3 nhie Niepuu dzie nu rülite, kikru thepie mesikelie tei hanu kehoue kekhoyakeshü la, ukoe kehou thezie sü, nie kecha ki thenou suo keba kikru va rükra sa bacie. Kisükiya chüketuo mia kenie ba kerieu liro, vorkezhü Doshü zha 8 nhie. Thehejü keba 11 ki late Neizonuo Liezietsu nuou, Eno Sakho Liezietsu, mu Kihoni, unie Pughoboto Town Baptist Church nunu kemesa kiya chütuoya. Kenieu liro Doshü zha 11 nhie, Enoli Kikrukie mu Engineer Rüvokhrilie Kesiezie uko deacon, unie nuopfü Doctor Khriethonuo Kesiezie mu Eno Neithro, unie thehejü keba 11 ki BMC Convention Centre nunu kemesa kiya chütuoya. U cüphrümia kehoupuo bu rei uko va rükra ba mu kiya tei nhie rei vor di japie kiya mhatho hau mho gei shücie di kikru kitsatie nu cüphrümiako pete rei kieshüya. Mission rüve nu vo zhapu chüketa Eno Kezhaketuo Belho, Associate Pastor, Eno Khrüphretuolie Sekhose, Fellowship Chaplain mu Eli Neingulanuo Khromo, uko vo Tezu nu kephrünuoko ze razhü chü ba kecha ki uko va rükra sa bacie. Uko Reverend kepesikeshü kemhie di, u ABCC-e, Doshü zha 26, süsü thekhrü hau nu Niepuu zha thelatho nhie, uko Pastor Doctor Rükuovilie Sachü, rühe khashüketuo sü rhüshüte, kehoupuorei mhathochie hau la kecha chü, uko pastor la rei puo kikru la rei cha ba, tsiu siro Niepuu nu u dojü ba di, puotei kezha hanu uko peteko keze kro di chü di Kepenuopfü zhapu chücie kecü se peteko pesi lashüya. Vorkezhü zha kecha kehou nu kechükenyüko la chatuo. Nie vorlie kevimiako vorlie, mu vorlie re ketamiako zo shierei, kikruko bu thezako se vorlie di uko keze, u kekhriemia chü mu nyü kebako la chatuo, kehoupuorei vor di kecha nu kekhoyacie di peteko kieshüya, kecha kehou tei thevatie keba pengou. Vorkezhü Niepuu zha du, uko kepethau, Eno Phelophelie Kesiezie Niepuu die se zhapu chüshütuo, kehou zhapu mhatho hako la cha ba di vorkeze Niepuu zhapu chülacie, nieko pezie. di mhie uko ketsota. Nie nu kedilie di nu, Jisu Khrista za nu dzülu pfhülie. Nie kejoko valietuo, Kemesa Ruopfü rei ngulietuo. Lielie hau nie la zo, sirei lielieketuoko la zo. Tsiekrie puo a gei rükrie tsü puo di a rüzhüliete. Puo puo thuo a pfhücü a ngulie di a rüguoliete. Hieko pu ki ruopfü ki Davida, isi di nie si ketsoya, ketsoya me, nie nu kedilie di nu, Jisu Khrista za nu dzülu pfhülie. Thedze kesi nguya ze, thenu kesuo u ki vor zo di, no Niepuu sa mo di, kesia khrüku nu lelie vi me. Tsiekrie puo raya nu ba tsü puo di nu dzülu puo ba, dzülu sü u nu rei kelie kechachie rei tuotuo. Hieko pu ki ruopfü ki Davida, isi di nie si ketsoya, ketsoya me, nie nu kedilie di nu, Jisu Khrista za nu dzülu pfhülie. Niepuu die se zhapu chüshüketuo, Dr. Rükovilie Satsü, Pastor, tsie puo bu die kepu teiu selietuo. Jisu Khrista u rhakelieu za nu, kenei se pete kelushüyawe. Uko tsiedo keze di Niepuu die kezalie kenyü dienya thelau, the final judgment. Pesikeshü thuthe 20, khusokhu 11 nu 15 phrüpie kezashütuo. Dienya thelau, Süsie a kediba kekra kezha puo, siro sügei mia puo keba ngu, kijü tsiu tei puo mhingu ki nu tata, mu unie la thechü ngu salie mota. Sitse a kesiamia kecü rei kezha rei kedibau mhodzü thacü ngu. Süsie leshüdako lhalie, mu leshüda kekrei puorei lhalie. Sü kerheiprü leshüdau. Siro kesiamiako mhatho leshüdako nu thupie kezhüu medzi di uko nie kecü. Siro dzü kezhau kesiamia puo nu ketuoko khashü. Tsiu kesia mu Hades rei unie nu ketuo kesiamiako khashü. Sidi themia peteko u mhatho kheki sü chü u dienya kecü. Süsie kesia mu Hades kelhoupie mizhie nu shüwa. Mizhie hauha kesia kenieu. Tsiu kehoupuorei u za thupie kerheiprü leshüda nu zhükemoko kelhoupie mizhie nu shüwa. Dienya thelau dze Ketholeshü nu thuse tuokecü, uko pete rei sü si ba. Khunhie puo Ukepenuopfü kijü isi siro themiako pukeba pete nie kecü ketuo. Ketholeshü Keweu nu shierei, siedzekesi die pu di thuse tuo. Ketholeshü Kesau nu zo shierei, Jisu rei pushü mu sükemhie di pesikeshü leshü nu rei thuse tuokecü uko ngulieya. Ukepenuopfü Puou Jihovae teigei rei kijü rei kekuo pete khapie puo nuou Jisu Khrista tsüwa di, puo bu kijü nie kecü ketuo, themia pete nie kecü ketuo, kekuo khapie puo tsüwaketa Ketholeshü nu ngulie. Themia nie kecü hau, themia mhatho kecü kezha pete nunu, Ukepenuopfü themia nie kecü tuo idi pushü. Uko dienya puo zo shierei, kikemhie di mha pepiwata si idi huoniehuo ketso baya. Krütamiako kikemhie di mhatsa la pepipie themia tsüshü si kecü kepu pepiya. Leshüki nu leshü kephrü teiki zo shierei, teicie pete mhatho final exam, hievi hiesuo result parkecü teiki pfhelie kelho chü bakecü, zhü zelie re di, teiso vorkecü pfhelie kelho chü di result parketuo teisozha süsü pfhe baya. Teicie peteu mhatho vor di, teicie thela nu exam hau chü puotou chü pevilie liro khriekelie. Chü pevilie mota liro teicie peteu mhatho sü kemethuo chüketa. Morei mia krünuo zo shierei u nuonuo chü khrielie liro, u teicie peteu u mezhie ko rükra moketa. U keneipfü khriekelie, uko kelhou nu zo shierei sikecü baya. Mu hakemhie di, Ukepenuopfü khunhie puo, uko kijü nu kelhou tei hau lhoukewa sie, mia kro puo lhou pejütuo, mia kro puo lhou pechatuo. Derei mia pete Ukepenuopfü mhodzü nu vo di, puo mia puo puo kecü, kikemhie di, kijü nu kelhou lhoushü si. Mu teigei kedi gei leliekeshü kelhou lhou di puo ki vo zhü mo mesi kecü, themia pete nie kecü ketuo, ketho die nu uko ki pushü. Isaia thuthe 66 phrüpie uko ze kezashü. Isaia thuthe 66 nu uko ngukelie, Ukepenuopfü puo mi mu zhiecha se di, puo nupfhü nuyieu nunu puo cur di, themia nie pepikecü tei hau nu curketuo pushü. Mu Ukepenuopfü hateiki curkecü mi mu zhiecha se di curtuo. Mu puo hau nu themia nie kecü tuo di curkecü hau nu puo mi pie, mi tou gapfü bakecü mi se di puo themiako kerhie ruoketuo. Mu themia kekra puo zhiechau nunu siatatuo ikecü rei pushü. Uko ndu nhie kinu Christmas nyilie. Ukepenuopfü penuo kijü nu kevor. Jisu la vorketuo teiu nu, themia nie kechüketuo tei hau nue Ukepenuopfü tsurkecü puo mi zhiecha gora gari. Hako nunu puo mia pete bu puo si puo ngu, puo kekuo khapie kijüu pekiekecü. A thie nieko nie kecütuo tsurzhie, a kediu a thie vorzhie kecü puo se di themia pekieketuo. Ketholeshü nu mehoshü liro mi isü liro mia Ukepenuopfü kekuo thapie pekietuoyakezha. Ukepenuopfü Sinai kijüthou nu mi nunu tsur di puo kekuo pie pekieshü. Israelko mhatsa nu tuokecü teiki kimhutso puo mu mi nunu Israelmiako chathatuokecü ngulie. Ukepenuopfü puo rüsuokiu nu mi geinu puo kekuo puo zayie puo gloryu mi nunu tsurkecü ngulie. David Ukepenuopfü ki kecha chükeshü ki Ukepenuopfü puo rüsuo ba ki mi geinu tsurkecü uko ngulie. Mu hakemhie di Solomon shierei, Elijah shierei, Ketholeshü nu uko, Ukepenuopfü mi nunu puo zayie puo kekuo se di tsur themia rüchü puo themia pengukeshü. Mi ha bu Ukepenuopfü puo agent puo chükecü. Mu mi isü liro Ukepenuopfü puo judgment, puo dienya pepiketuo, puo capi chüshüketuo thapie kieshüshü uko ngulie. Mu hakemhie di Ketholeshü Kesau nu zo shierei Jisu Khrista themia nie pepituo di tsurkecü puo hanie ha mi puo kekuo re sekecü kemhie di mi nunu tsurketuo pu. Isaia puo pusashükecü puo chariotsko, puo gora gariko. Mu hako liro puo themia u mhi se nguyakezha gora morei gora gari. Mu sürübei zoko mo themia siyakemo nguyakemo supernatural. Hakemhie di puo kekuo nunu tsur di puo kijüu nie pepiketuo sürei pu. Puo teikhrie khrie di mhie di tsurtuo icü pushü. Mu teikhrie khrie di mhie di tsurkecü hau tsemetha puo gora gariko pfhe. Mu puo gora gariko zorei ta vi pie mhapuo chütuo idi pu. Mu gora gari isü liro, teikhrie khrie di isü liro, mi isü liro, mha pekawakecü, thewakecü, penyüwakecü, hepfütaketa, uko hako ngulieya. Mu hakemhie di Ukepenuopfü kijüu nie pepiketuo we puo kijüu rüguo se baketuo, kijüu kelalieketuo, sü nunu mo di, puo themiakoe ze votatuo, di kekreikoe pete pekawatuo. Kijü rei puo mhodzü ki, tei mu kijü ba mote, icü kecü pesikeshü leshü nu uko phrüpie kezalie. Kehou, Ukepenuopfü kepelemiako kehou, puo rhiu pfütsilie kemochie. Morei puo rhiu pfütsilietaketuo mhodzü ki sü tsemetha Khrista la tsurkecü. Mhodzü ki kijü nu kedukhrikecü, share phituo. Chüterhü chükecü uko voketau kerüsuo kehou nu kepushü hako share tuo. Mu hako thuo kijü nu mha kesuokecü khuko puo elementsko pekawatuo. Mu hako kijü nu themia uthuo huoniehuo pekawakecü, themia uthuo chüterhü chü di kedukhrikecü, kijüu zieu gei lhou salie kenjüketa peka pesa di bakecü hakoha, Ukepenuopfü zhiechau mu miu thuo puo themia nie kecü, kecütuo di tsurkecü nhie hako pete thewatuo, pekawatuo kecü Ketholeshü nu pu. Mu hanie Ukepenuopfü puo nupfhüu, puo kephouma kijü Satan gei puo nupfhüu khakeshü, puo kekuo khapie kijüu gei chükeshü, miapuorei mhapuorei lhilieketuo tei ba motatuo. Mu mi nunu, mu zhiecha nunu Ukepenuopfü haidi tsur themia nie kecütuo. Pesikeshü nu pusashükecü puo mhie mi tuo gapfü bakecü kemhie, mi tuo krapfü bakecü kemhie. Puo mhie puo kekuo nyi pie shituo. Puo teikhe gei, puo themia siyakemo theza kro puorei thu se tuotuo. Tsiu siro puo kedi tsüre pfütuo, idi pushü. Mu Kepenuopfü Puo nuo Jisu themia nie kecü tuo di, cürkecü hanhie ha, puo pfhenei puo thezie nunu sewakecü. Puo pfheneiu thezie nunu sekecü, deep in blood. Hakemhie kecü puo se tuo. Mu puo za liro dieu, the word of God. Ukepenuopfü dieu idi se tuo idi pu. Mu puo chüpahi, puo chüpahi, teigei puo chüpahi kebako, gora kekra, mu puo pfhenei, uko pfhenei kekra sekecü, linen pfhe kevithoko se, haidi uko cür di themia nie kecü ketuo, Ketholeshü nu pushü. Mu Ukepenuopfü hanhie cürkecü nhie, Ukepenuopfü dieu, the word of God, puo zau situo khe, di pukeshü kheki sü chü di, puo cürkecü nhie, puo die ziecha puo puo kevi puo kemhie di, puo zie, puo die mhako dathekecü, mha pekakecü, mha petukeshü, puo die sümhie tuo, seyieu dutse duchawatuo, seyieko pekawatuo. Kesuo chüyakezhako pekawatuo, mu puo theu thuo puo themiako rüguotuo kecü pushü. Pesikeshü uko phrüpie kezakelie tsü nu, Johan-e puo kediba kekra kezha puo, sügei Ukepenuopfü nuou puo themia nie kecü tuo di bakecü ngukecü dze pushü. Tei mu kijü puo mhodzü nu ba leshü moketa, ba moketa, Ukepenuopfü mha peteko bu puo thela chütaketuo. Mu puo puothuo tei kesa puo, kijü kesa puo chütuo di, pu se tuokecü süe, tsie uko keba hakoha sünu vortaketuo. Isaia thuthe 46 nu, khusokhu 15 nu uko tsie kepukelie kemhie, Ukepenuopfü puo themia dienya thela tei hau nu, judgment tei hau nu, themia kehoupuorei Ukepenuopfü peleyakezhamia puo ze di lhoutuo. Puo peleyakemomia süko sü puo mhodzü nu thalie kenjütatuo. Mu Ukepenuopfü puo zayie puo kekuo se di kijü nu cürketuo. Johan we Ukepenuopfü puo leshüda kerhei leshüdau lhakecü dze rei pushü. Thuthe 12 mu 13 nu, Ukepenuopfü puo leshüdau lhalie, sidi puo süu nunu themia nie kecükecü. Mu themia nie kecükecü themia tho chü, themia kelhou zhorüli kheki sü chü di, puo themia nie kecükecü, uko Mathi leshü nu phrüpie kezashü. Ukepenuopfü themia kelhou zhorüli, Ukepenuopfü themia kelhou phi bayakezha. Uko kelhou Ukepenuopfü mhodzü nu mhapuorei, kethukeshü yopuorei pekhrielieketuo ba mokecü. Kecükezha pete Ukepenuopfü mhodzü ki bakecü. Mu Ukepenuopfü puo leshüdau lhalie di puo süu nunu themia nie kecüketuo uko phrüpie kezalie. Johan-e pushükeshü, kesiako khashütuo. Kijüu shierei, dzükezhau shierei, kesiako khashütuo. Sidi kesiako nie kecütuo. Mia puopuo kecü, puo kelhou dze kikemhie di lhoushikecü, puo nie kecütuo. Sidi puo teiki kedi gei leliekeshü kelhou lhou mo, mo sikecü, meho di süu nunu nekho kekrei se parketuo pushü. Themia kehoupuorei Ukepenuopfü die ze chü di lhouyakezhamiako rübei sünu leketuo pu. Ukepenuopfü tekuo mu temvü nekho kekreikeshü kemhie, tekuoko bu puo zatsa, temvüko bu puo vitsa, Mathi thuthe 25 nu uko phrüpie kezakelie kemhie, Ukepenuopfü puo leshüdau meho di süu nunu themiako chükho kekreishütuo. Mu Ukepenuopfü themia chükho kekreikeshü hau, themia la nu, bahou shierei puo vitsa pfüketako, sükoe mehumezhiekecü chütuo. Mu themia pete Ukepenuopfü mhodzü nu tha di, sü Ukepenuopfü puo mhatho sü thechau pepiketuo. A vitsa tuo mo a za tuo shi, Ukepenuopfü sidi uko nie pepiketuo. Thevi thezau bu therie puo chü di, puo themiako bu tekuoko bu puo zatsa, kekreiko bu puo vitsa, idi chüketuo Ketholeshü nu uko ki pu. Mu judgment, dienya hau kijü seyieu pete la, kepeleu shierei, pelelie kemou shierei, puo donu bakecü sü ba mo. No mu a uko pete sünu thaketuo Ketholeshü nu uko ki pu. Uko pesikeshü nu Ukepenuopfü la cü themia zelieketuo, themia dienya kecüketuo, teigei kelhou dze, mizie nu kelhou dze meho voliro, Bible puo text puo, puo thuthe khusokhu puo nunu putsolie rekecü baya. Ketholeshü Kesau keweu nu thuseketuo süko sü tesü se vor kesashü di se par morosuokecü baya. Süla nu uko ciedo zo shierei Isaia, Mathi mu Pesikeshü uko hako hiepa hielekecü, kepupa kepulekecü, uko ciedo rei sü chü votuo. Ukepenuopfü puo leshüdau nunu themia nie pepi, themia chükho kekreikeshü sü dze Mathi thuthe 25 nu uko phrüpie kezakelie tsü nu tekuonuo mu temvüko kho kekreikeshü uko thedze tsü nunu ngulie vi. Themia kehoupuorei Ukepenuopfü pfhe siyakezhako, puo die ze nu lhouyakezhako, puo siedzemia chüyakezhako, puo die ze nu puo chatha nu lhouyakezhakoe se tekuo medzüshü. Themia kehoupuorei uthuo u khrie u ra chü di, u nei u nyü chü di lhouyakezhako se di temvüko medzüshü. Mu therie nu Ukepenuopfü tekuoko khapie Israelmia, Ketholeshü Keweu nu uko medzü di pu, situo di vor di Ukepenuopfü seyieu pete themia kijü nu themia pete la, puo Kalvari geinu sia di rheila siekelie sie, puo tekuoko khapie kepelemiako medzüshü. Mu uko tekuo isü liro, tekuo dze mehoshü liro, tekuo ha puothuo puo yalie kenjükecü, khunuo kekhrie keziko dzie nunu puothuo puo yalie kenjükecü khunuo puo si. Puothuo puo khruohilie kenjükecü khunuo puo si. Süla Bible we kijüu se tekuo yotuoketa, morei themiako se tekuo yotuoketa, puo kepfhe kejü kemhie di yotuoketa. Kekreilamonyü themia puothuo puo geinu puo kelalie kenjükecü la, kephouma la nu themia pesie se tuoketa, pejo se tuoketa, mhakipuorei puothuo puo kelalie kenjükecü, süla se di tekuo medzükeshü. Morei themia Messiah-u se morosuokecü, tekuo kepfhe kevi puo bu puo pfhe morosuokezha kemhie, themia kelhou nu Messiah-u se morosuokecü. Mu tekuoe puo kepfhe kevi puo se di puo pfhe tuo morosuokezha kemhie, themia Satan dzie nunu puo sü phrakelie, Satan dokesuo dzie nunu puo sü phrakelie, puo rüguo se tuokecü, puo chatha se tuokecü, Ukepenuopfü kekuo se morosuokecü sü se di medzüshü. Tekuo pie themia medzükeshü kekrei puo tse metha. Tekuoe puothuo ci zo di tuo, kesiedzi di supuo rie tuo shi, sü medzi ci zo vo di krüthukhri teya si. Kemichie bakecü vovü siya mo si. Ciekhie ciela nu votezhükecü sü vovü leya mo si. Süla tekuoe puothuo puo kepfhe kevi puo tuo mo liro, puo kiepie thechü kevi nu chülie mo liro, tekuoe ci zo di kesiedzi vo di, ciekhie nu krüthukhri keze puo chü di ci teyakecü uko dze pu. Mu hakemhie di themia kelhoue themia kephouma la nu, kephoumau nu ci zo vo di, kesia puo pulie kenjü mizie nu kesiau nu rei, ci zo di themia ka jütalie vikecü, themia kelhou bakecü la sü se di tekuo medzüshü. Mu ha la nu tekuo kepfhe kevi puo tuo liro, tekuonuoko kie kengulie, tekuoko ze la vorlie. Jisue pushükecü a kuonuoko a pfhe siya. Mu sümhie di tekuo kepfheu we melie di tekuoko rüchü bayakezha. Tekuokoe uko kuopfheu pfhe si di rürei voryakezha, puo pfhü voryakezha. Hamhie di themia kephouma nu tuo, mizie cha nu vozhükecü teiki Ukepenuopfü, puo nuo Jisu Khrista geinu themia kiekelie. A kuonuoko a pfhe siya. A themiako a pfhe siya. Ukepenuopfü pfhe si di, kesuo cha nunu rürei Ukepenuopfü ki vorlieketuo, süla nu tekuo ze di kemejükeshü uko tsü rei ngulie. Kekrei puo tsemetha tekuoe yotaketuo rümekhro si. Tekuo krou nu tuo moketa shie, tuo krei pakecü shie, tekuoe yotaketuo rümekhro si. Mu tekuoe puotei pete nu kekreitsa phiechü pejokuo bakecü ngu baya si, morei lekecü, sidi hatsa mo di tuo, yo se lutsa pfü la lakecü, tekuoe sikecü puo kelhou nu baya si. Süla nu tekuo kepfhemia puotei pete nu tekuoko ya rükhe rüguokecü, tekuoko chathakecü, uko pfhesi tuo morosuokecü tekuo gei baya. Mu hamhie di themia kelhou nu zo shierei, uko Ukepenuopfü u kiekelie sünu tuo mo liro, kepele krotho, kepele kelhou sünu tuo mo liro, u rübei yo pa liro, yotaliekevi. Mu losako tekuo tetsükecü, puotei kekra nu, mu puotei kekra nu mhakipuorei tekuo krou keze tuokecü teiki tekuo krou teya mo si. Derei tekuo yo pakecü yo rüpfü ba di thuphi sü mezaya si. Mu thie uko kelhou nu Ukepenuopfü hau se di uko medzüshü. Satan we puo themiako tetsülietuo di mehokho kie bakecü losa tuoi idi Bible nu uko ki pushü. Mu thie uko kepelemia chükecü, kepele kelhou nu, kepele krou nu bakecü, uko kelhou la meyiekecü. Hala nu uko se di hako medzükeshü uko ngulie vi. Jisu dievi se di zhapu chükeshüko nu ngulieya. Tekuo dzüketa yo, hie thepfü thepfüko khapie ba di vo dzüketa yo zekelie, dzüketa yo pfhü se la vorkecü. Ukepenuopfü hala nu tekuo rüguo, tekuo kepfhemia puo tekuo rüguoyakezha se di puo, themia kelhou nu Ukepenuopfü themia rükhe rüguo themia khrieyakezha ze kemedzü mu kemedzü lashükecü ngulie. Themia zo shierei u kelhou nu uko Ukepenuopfü kekhruo kekuo se morosuokecü, kelakelieu kekuo se morosuokecü. Bible nu tekuoko dze pukeshü kemhie di uko zo shierei Ukepenuopfü kekhruo kekuo nu tuo si tuo mo liro, uko thachü bakecü, kephouma nu vote zhükecü rei si moteyakezha. Morei kephouma dophi nu letatuo zhükecü, dophi cha nu vo zhü zo shierei, keka cha nu vo zhü zo shierei, süsü tuo voteyakezha, uko puotei pete nu Ukepenuopfü kekhruo kekuo se morosuokecü. Mu tekuo, puo kepfhemia pfhe rünyü di sünu vorlieyakezhakoe kru balieyakezha. Thie Ukepenuopfü a kuonuoko a pfhe siya, a pfhe rünyüya, a die zeya. Jisue pushükecü nieko krus chüpielie di a siedzemia chüliecie. Niekoe kijü nu kijü kezieko zo, niekoe zhapuko zo. Nieko kemesa kelhou nu lhouliecie. Kijüu ze di puo chüta hiecie kecü Ukepenuopfü süko sü se di uko rüchü, uko chathaya. Mu tekuo puo kuopfheu pfhe siliekevi kemhie di Ukepenuopfü uko bu zo shierei, Ukepenuopfü rüchükeshü süko sü siliekevi, leliekevi, melou pie Ukepenuopfü süko sü uko tsüshü. Mu a la nu Ukepenuopfü dienya pepikecü nhie, supuo kro puo puo pfhe rünyü di, u kelhou chü kemesa chü kemezhü pie, puo chatha nu tuo shi, sükoe puo zatsa batuo idi pushü. Temvüko mehoshü liro, temvüko se themia Ukepenuopfü die ze nu ba mükecü, rebellious, uthuo u nei u nyü chükecü, u hopfü chü di lhoukecü, si rei sikemo kemhie, ngu rei ngukemo kemhie, pelelie zo shierei se di lhou mükecü, hako se di temvüko medzüshü. Jisu Khrista meliekecü, unhie uko miapuorei, a Jisu Khrista pele mo, Jisu Khrista pele lho, ketho mo ikecü, u metie nu pu phra par mo lievi nhie. Derei themia meloue Ukepenuopfü sü mehoyakecü, thenu nu Ukepenuopfü die ze mükecü, Ukepenuopfü pfhe rünyü mükecüko se di medzüshü. Mu Mathi leshü nu pushükecü Ukepenuopfü Thedza hako gei ba mo di uko temvükoe, ukepuo vi ketsa kebakoe, rüsewate. Ukepenuopfü thedzau uko gei tuo mo icü pu. Uko mhakipuorei Ukepenuopfü kediba welie kenjü. Ukoe kijü nu kelhou teiki, Khrista sa mo di lhoukecü sü uko neikuoketa la idi pushü. Bible nu pusashükecü, Ukepenuopfü dienya thela teinhie, puo themia capi chü themia nie pepikecü nhie, puo themia kekra se, nieko a mhodzü nunu tuotaliecie, a nieko si mo, idi putuo, idi pushü, mu hakoe temvüko pu ba. Mu themia kekra, temvü krou nu keba kekra Ukepenuopfü ki, di a n za nunu siedzekesie die pu mo me? A n za nunu dieliekevi za mo me? A n za nunu mha kevi chü mo me? A n za nunu themia kechümia chü keshürhoshü mo me? A n za nunu sükemhie kecü chüshü mo me kecü putuo, Mathi 7:21-23 nu. Derei Ukepenuopfü nieko a mhodzü nunu tuotalie. Mesa kemo rhukecü kelhouko nieko a mhodzü nunu tuotaliecie, idi uko melietuo kecü pushü. Ukepenuopfü uko se nieko thuo, nieko medo chü di lhouyakezha lawlessness. Paul-e lawlessness hau dze pu se tuokecü uko Rommiako leshü nu ngulieya. Keziu medoko nu lhoukecü, kijüu zhorüli, kijüu mehoumenguko nu, kijüu rüyako rübei se di lhoukecü, süu se lawlessness. Mu nieko hanu lhouyakezhako, nieko a mhodzü nu vor hie, vorlie sü mo, nieko tuotaliecie kecü, Ukepenuopfü uko ketsetuo. Ukepenuopfü themia nie pepikecü nhie ha, Ukepenuopfü puo die kuo se, rüseta mecie di a ketholeshü hau phrü ba di le ba. Kekreilamonyü sümhodzüko Jisue themia kiekecü, a ki vorliecie, a ki vorliecie. Nie pie mesi kemezhie tuoyakezhako, nie kephouma nunu rüdiliecie. Ukepenuopfü pfhüliecie. Ukepenuopfü gentleman. Themia kiekecü. Derei Ukepenuopfü dienya thela nhie ha, nieko tuotaliecie. Temvü, tekuo, Ukepenuopfü kho kekreipie themia tsükeshü. Mu hakemhie di uko pete rei khunhie puo Ukepenuopfü mhodzü nu tha di, Ukepenuopfü leshüdau lhakeshü nhie, uko rei, temvüko tuo mo tekuoko tuo si, Ukepenuopfü uko sükhoshütuo. Ukepenuopfü peleyakezha pete, tekuoko kitsa, Ukepenuopfü zatsa thatuo. Puo pelekemoko puo vitsa batatuo. Uko thie kepelemia di kieyalie vi. Derei u kepele kelhou hau kesie mehosi ba mo liro, uko u thuo u se kepelemia di lhoutuoyalie vi, uko kepu sakiro ngulietuo. Derei Ukepenuopfü khunhie puo, a n si mo, itatuo liro, uko kiderei rünu motuo si, kiderei katuo shi. Ukepenuopfü puo dienya thela nhie themia nie pepiketuo puo criteria-u, uko Mathi leshü nu phrüpie kezashü. Khusokhu 13 nu mehoshü liro, mia puopuo kecü Ukepenuopfü mhodzü nu vorkecü nhie Ukepenuopfü puo mhatho-u khekisü chü di themia nie pepituo. Nyü kepukeshü kemhie di kijü nu kelhou teiki themia kelhou zho, kikemhie di lhoushü si ikecü hau nunu themia nie pepituo. Bible nue uko ki pukeshü kepele mu mhatho dze rei pushü. Ukepenuopfü chatha, Ukepenuopfü zho nunu chüyakezha, mu Ukepenuopfü zho nunu chükemo. Ukepenuopfü uko bu kevi mu kesuo kedaliekevi khapie uko kelhou gei chüshü. Ukepenuopfü freedom hau khapie uko gei chükeshü, uko bu keda pepilie vikecü. Ukepenuopfü uko chükeshü, uko bu robot puo kemhie di, phi di puo nya puo neshü mu melelie, puo neshü mu thaketa Ukepenuopfü sidi uko chü mo. Ukepenuopfü uko bu, uko thuo phitsü chütsütuo mo tsülho si, tsünu votuo mo volho sikecü pepiliekevi, Ukepenuopfü uko chüpie sükemhiekecü chüshü. Mu Ukepenuopfü uko chükeshü khekisü chü di, uko bu kijü nu Pepikecü kevi kesuo keda di lhouliekevi Ukepenuopfü mhasi chathako rei khashü. Mu khunhie puo Ukepenuopfü süko pete nunu uko nie kecütuo. Mhatho süko sü rübei pulie kenjü khunhie puo u pfhe u dieko pete nunu Ukepenuopfü u nie kecütuo. Jakob leshü nu thu se tuokecü uko ngulie. U me se menuolie morokesuo ketso rei Ukepenuopfü süse di themia nie kecüketuo Bible pukeshü uko ngulie. Kepele Jisu Khrista pelelie di lhoukecü, work of faith. Tekuo mu temvüko kho kekreikeshü nue, mhathou nunu niekho kekreishükecü. Kijü pete mhatho sümhie di chüshükecü. Khunhie puo Ukepenuopfü themia nie kecü nhie puoe uko ki nieko a merü tuokecü teiki kecü kekrie se a tsüshü. A terhü tuo ru dzüpie a tsüshü. A methuo tuo ru pfhekhapie a wheshü. A si tuo ru nieko a bie a pfhekhapie a he peleshü. Ukepenuopfü mhathou nunu themia nie kecüketuo. A chünyü tuo ru nieko a khruohishü. Ukepenuopfü themia bu lhoukecü, themia mhatho, themia kelhou hau nunu themia nie pepiketuo pushü. Uko Chüliko khu leshü 147:3, haki rei mhakro puo mehoshüke. Chüliko leshü thukecü we pushükecü, Ukepenuopfü tse catuokecüko chü kengu, chü kema lashüya. Uko kechükenyüko, uko tse catuokecüko chü kesorhoshüya. Isaia thuthe 6:1 nu pukeshü, khe uko Ukepenuopfü ki vota khe, puoe cierhashüya derei puoe chü kema lashüya. Puoe pechüshüya di chü kesorhoshüya. Puoe vüshüya derei puoe sü theke lashüya. Jeremia thuthe 8 khusokhu 22 nu, Gilead nu kechü chü kemenelieyakezha daru, morei mia chü kesorhoshüyakezha themiamia tuo mote me? Mo kiüdi a themiako nu tse catuokecü, kemezhie tuokecü hako sürholie mota mu idi puoe pushü. Mu te uko hako nu mehoshü liro, chü kesorhoshüyakezhau Ukepenuopfü, chünyü tuokecükoe puo themiako, tse catuokecükoe Israelmiako, mu thie tse ca bakecükoe kijü, mu chü kesorhoshüyakezha, kelashüyakezhau we Ukepenuopfü. Kepele mhatho se di Ukepenuopfü themia nie kecütuo di pukeshü hau nu, uko Bible verse hako nunu mehoshü liro, themia reach out chükecü, dieliekeviu se di lhoushükecü, Ukepenuopfü u kekhrie ngukemezhieko se di lhoukeshü. Dieliekevi zakecü dze mehoshü liro, dieliekevi zakecü nue dieliekeviu pushüya, Bible-u khapie themia tsüshüya. Dieliekevi zakecü nue sürübei zo kemo charity mhatho rei chüya. Uko mission evangelism mhathoko mehoshü liro, dieliekevi zazhü chakhrie uko mha kevi, kezie kemenei rei khashü, kecü kekrei rei khashü, süki rüka rei pevoshü, sidi uko mhatho mhachüko chü voya. Jisu kijü nu puo mission chükecü mehoshü liro, Jisue themiako ze vor di themiako pethashü, uko va chüshükecü, uko süko sü kekhie di tazhükecü ngulieya. Kepelemia kelhou nu charity mhatho hau, mhatho kemeyie puo we, derei hau ki meyie kuokecü we, dieliekeviu zashükecü. Mu dieliekeviu zakeshü ki chü di themia tsopfü, themia cienhazhükecü, themia kemezhie bakecü süko nu themia khruohikeshü, themia ngumezhiekeshü. Mu Kepenuopfü puo kelhouzho mehoshü, Ukepenuopfü nature puo character-u mehoshü liro puoe tse tsa bakecüko chü kemeneshüya. Puoe chü bakecüko chü kesorhoshüya. Derei hakoe, Ketholeshü Keweu nu hako themia puo chü puo kemezhie bakecü kechükenyü pfü puo chü kesorhokeshü, seyie tse tsa bakecü puo sela se shiekeshü süko nunu se kemedzükecü pekra kuo vor. Ketholeshü Kesau nu Messiah-u vorkecü kephouma nunu themia rhakelie. Ukepenuopfü puo description puo, themia bu TV petapie bakecü kemhie kecü puo, thedze puo kemhie di phrü di Ketholeshü Keweu we phrü di silie vi, ngulie vikecü nunu, thapie themia kie vor di a hau la chü mu lhou vorzhü we kecü, Ketholeshü Kesau nu Jisu Khrista geinu chüpie chükeshü, themia bu Jisu Khrista dzeu sishü, ngushü, rünyüshü, pelelie di, Ketholeshü Keweu se di sü rünyü kekhelie vikecü. Themia bu u imagination nu sü lelie vikecü, Ukepenuopfü sikecü uko Bible phrüshü ro süko uko gei ngulie vi. Mu hakemhie Ukepenuopfü themia chü keshürhoshüyakezha Kepenuopfü. Kephouma nunu themia kelashüyakezha Kepenuopfü. Mu uko bu nu thie kijü nu lhoukecü teiki, kheterhü merütuokecü, sümia se kheterhü merütuotuo ga. Supuo se methuo di kezie kemenei se morosuo batuo ga. Sümia se kemezhie kechükenyü chü di ba di keshürho se morosuo batuo ga. Uko hako mehoshü liro thie kijü nu uko khe mhura rei hakemhiekecü ba phi. Uko bu thie kijü nu Ukepenuopfü kepelemia chü di lhoukecü. Ukepenuopfü kijü tse tsazhükecü, kephouma kijü hau nu lhoukecü. Keziu nu ketuoko tesü se kezie nu vorkelie. Tse tsa bakecüko chü keshürho süko chathashükecü. Kijüu, Ukepenuopfü se morosuo zhükecü, kijüu chü keshürhokeshü. Sürübei zo kemo uko bu kekhrie kengumezhie di huoniehuo rükhe rüguo chathakecü, Ukepenuopfü süko sü se di kepelemiako chatha mu kepelemiako peleshü. Uko teigei voketuo uko chaciu sü, uko chaciu sü thie kelhou te. Ukepenuopfü uko bu thie kijü nu lhoukecü, kikemhie di lhoutuo shikecü Ketholeshü nu se uko chathashü. Puo die ze nu puotou kekra ketiu Ukepenuopfü se uko chathashü. Puotei kro puo nu uko thuo uko bie kemelou pie puotou ba zo, Ukepenuopfü die ze nu ba zo, Ukepenuopfü lie chü ba zo idi huoki puo u thuo u bie kemelou se bakecü, u sedi chü se bakecü, sikecü tei rei nyi. Derei Bible nu sü pu kemetsü mecie sü zo, khunhie puo Ukepenuopfü themia pete nie kecüketuo. Kepelemia rei, pelekemomia rei sü nie kecüketuo Ukepenuopfü sü pushü. Mu Ukepenuopfü uko bu kijü nu lhoukecü teiki, Jisu kemhie di nu sünu zie nyi di lhoukecü. Mu uko nu sünu zie hau bu themia tsopfhü mezhie kesuo kejü süko rei zo. Derei kemeyiethou sü ka jüta zhükecüko. Mu sü kheki sü chü di huoniehuo khrie ngumezhiekecü, huoniehuo tsopfhü va phikecü, huoniehuo va rükrakecü, huoniehuo ngumezhie di lhoukecü, Ukepenuopfü sü se di uko peleshü. Jisue pushükecü nieko kijü kezieu zo. Kijü va peziekecü. Nieko mecie tuoi kijü va pelhetuo kecü, Ukepenuopfü uko se kijü nu puo zhapumia chü di khakeshü. Puo uko khakeshü kheki sü chü di, uko bu lhounu di uko ki pukeshü kheki sü chü di, Ukepenuopfü khunhie puo uko nie kecütuo. Kepele kelhou lhouya liro, kepele hau se di lhouya liro uko kepele se di lhouketuo, uko chatha puo ba. Kepeleu nu lhoukemo puo chatha puo ba. Mu thie uko kepeleu nu Ukepenuopfü pfhe si di lhoutuo kecü shie, uko mha kekra nu uko kelhouzho kedi se morosuokecü uko ki bate. Uko lifestyle, uko ethics kedi se morosuokecü uko kelhou nu bate. Uko mhatsa mhala pepikecü, keze siezanuo chükecü, keze kehou chükecü, keze rüna chükecü, keze kikru chükecü, mha kekra rüdi se morosuokecü tei uko ki bate. Uko khunhie puo uko nie pepikecü tei nhie nu, a bu va puo la vo di chü kemezhülie di la vorciekecü puotei sü ba sa motatuo. Uko kelhou nu sü puoteiu ba mo. Kekreilamonyü uko kepeleu se di lhoukecü, kepeleu nu lhoukecü Ukepenuopfü sünu mhasi chatha rei khashüketa la. Mu sü se di lhoukecü nu Ukepenuopfü uko bu puo chatha puo kekhro nu lhoukecü Ukepenuopfü puo medo. Uko themia kekra rei khunhie puo di a rei sü chü mo me, a rei sisü mo me, a rei süki sü si tuo mo me ikecü pu rei tuo mo kisi. Derei Ukepenuopfü sü nunu mo di, Ukepenuopfü puo medo chü, puo pfhe si di lhouya mo mesikecü nunu uko nie kecüketuo pushü. Themia kekra uko Jisu pelelieketa sü pu. Dzülu pfükelie nu uko sü uko za thu. Derei süki meyiekuokecü, dzülu pfülie di süsiu lhou vorkecü, Jisu pelelie di lhoutuokecü, sünu uko kirapuo tuo shi, kikemhiekecü ki puo tuo shi, uko thedze yopuo nunu, Jisu kepetha die yopuo nunu meho rükrikieshünyü. Jisue cie vayakezhamia puo se kedievikeshü nu, cie vakeshü nu ciekro puo te cha nu cuta mu perau vor süko pa tsülie. Kepeleu lielie, derei kepeleu we se balie mota di süko Satan bu pa tsükelie. Kro puoe tese kecietsoru nu cuta mu sükoe kijü chü rüpfükecü la themha parta. Mu sükoe kijü tsoru nu cukecükoe themia u kepeleu sikelie rünyükelie ke lie mhalie, derei sü rülelie mokecü, kijü khrieheko vorkecü teiki u va chowakecü, u teshüpfü setakecü. Kro puo te zohu donu cuta, mu hako liro zohuko theshükecü teiki süko penyüwa. Mu hakoe se di kijü nu kelhou, kijü nu kishükinyi, kijü nu menguko pfhü rükrathor di lhou di, u kepeleu rükhrewa rei khrie mota di süko bu u kepeleu penyüwakecü. Kro puoe tekijü kevi nu culie, sidi tsüshülie, lhou pevilie, sidi puo si vülie di Ukepenuopfü zapu chükelie. Jisue themia kelhou se di hau medzüshü, kro puo te cha nu cu, kro puo te kecietsoru nu cu, kro puo te zohu donu cu, kro puo te kijü chü kevi nu cu. Puo category die se di medzüshü, uko thie kirapuo ba si. Uko Ukepenuopfü khunhie puo, uko kepeleu kheki sü chü di, uko kelhou zhorüli kheki sü chü di, uko nie kecütuo. Mu thie uko kirapuo tuo si, uko cha nu cuketako mo, kecietsoru nu cuta mo, nha zohu donu bata mo, kijü kevi nu ba di lhou ba si. Jisu pelelieta mecie zo, va puo. Dzülu rei pfülieta mecie zo. Mu sidi u neikecü rei dopuo metha rei wata mecie zo. Derei süu we puo thelau mo. Kepele kijü rüveu we lhou voketuo süu nu Ukepenuopfü uko bu pera bu rei patsa kecü puo medo mo. Niaki thu par di tinie puo phiekeshü teiki rüwiketa rei Ukepenuopfü sü puo medo mo. Morei uko zohu donu cuta di zohu bu penyüwakecü sü rei Ukepenuopfü puo medo mo. Derei Ukepenuopfü uko bu kijü kevi nu cu di lhoukelie sü puo medo. Puotei thela nhie, uko kijü chü kevi nu zhü mo liro, uko nie kecü nhie, final judgment tei hanhie ha, Ukepenuopfü mi mu zhiecha se di cü themia nie pepiketuo nhie, uko tekuoko puo vitsa kebako kemhie di balietuo mo, uko puo zatsa tekuoko kepeleko kemhie di balietuo mo, puo vitsa uko temvüko tuoi di uko kechachie mizhie nu votaketuo tha nu batatuo shi. Uko kephouma, uko zhorüli thachüko nunu rüreilie di u kelhou sede kesalie khe. Ukepenuopfü themia kejo vashüya, Ukepenuopfü themia nu chü kesashüya, Ukepenuopfü kelhou kevi kesa puo khalapie themia tsüshüya. Uko Ukepenuopfü geinu u rhiekecü satisfaction kelhou sü ngulie vi zo. Kijü nunu sü pfhükecü la kephouma cha nu pete nu tuoketa. Derei Ukepenuopfü geinu sü ngulie kevi, uko Ukepenuopfü ki vorlie khe. Miapuorei puotei thela nhie a bu va puo pesie la vociekecü sü ngulie lho. Ukepenuopfü mhodzü nu, Ukepenuopfü themia nie kecü nhie, mhakipuorei a bu va puo pesie la vociekecü puotei sü uko ki vor lho. Mizhie nu letaketuokoe uko kemezhie phiketuo Bible nu pushü. Telhe kechachie mizhie nunu uko the kemezhie tuotatuo. La vorlieketuo puotei ba sa mo. Uko Lazar mu kenyiu unie kelhou mizhie gei mu teigei kerüchükecü dze phrüya. Isaia thuthe 66:24 nu uko tsiedo phrükelie nu uko khukoe siatalie lho, ruopfüu we siatalie kenjü zo. Uko chü mo hau we siatatuo, dzü mo rünuo mevitatuo. Derei uko ruopfüu we mhakipuorei siatalie lho. Mizhie nu rei these tuotuo. Teigei vo ro Ukepenuopfü ze di telhe kechachie tuotatuo. Ukepenuopfü sikecü kelhou se uko tsükeshü la, miapuorei bu mizhie nu voketa Ukepenuopfü puo medo mo. Uko bu kijü nu kelhou teiki Ukepenuopfü medo nu lhoukecü Ukepenuopfü puo medo. Mizhie nu voketuo. Pesikeshü 21, 8 nu rei haidi pushü, derei u melou kesuoko, kepele kejüko, rhuketako, mia kedukhriko, pierüko, themukecüko, terhuorhi kerüsuoko, tsiu teijüyakezha pete la we, mi mu mi cie nu tusi bayakezha mizhieu zo, süu sü kesia kenieu isi. Kesia kenieu nu süu nu tuotatuo. Mu sükoe Ukepenuopfü puo final judgment themia nie kecü nhie tekuo mo di temvü kitsa. Leshüdau meho di Ukepenuopfü tekuo mu temvü kho kekreikeshü nhie, temvü kitsa pfüketako, puo vi tsa pfüketakoe, telhe kechachie mizhie nu tuotatuo. Ukepenuopfü siedze kemerü puo pie uko tsüshü we. Derei uko bu hau se di lhoukecü, kedalie vikecü, tuo volie kevikecü, Ukepenuopfü sü rei pie uko tsüshü. Thie, puotei kevitho we. Thie Ukepenuopfü, uko bu teigei volie kevi, cha kesekeshü hau nu lhoulie mota liro, puo die ze nu lhoulie mota liro, puo pfhe si di puo die ze nu lhoulie mota liro, uko mhakipuorei teigei volie kenjü. Derei süu we mizhie nu keka nu votatuo. Derei Niepuu we miapuorei bu keka nu mizhie nu süu nu voketa puo medo mo. Süla uko pete, u kelhou chü kesa pie Ukepenuopfü tsü ba zolie khe. U thuo u kelhou meho kesa di, u kephouma phra, u kejo phra di u kelhou chü kesa pie Ukepenuopfü tsü di, puo kedi, puo kekhrie ngukemezhie nu ba di, Ukepenuopfü zhapu chü ba di khunhie puo, Ukepenuopfü bu uko se kituo keviu, ciya ze mu idi, uko ze keliemia chü phrekelie chü thienyü Niepuu pezie we. Ketho kerhei die nunu uko rüchükeshü, uko chiekeshü, uko pastor pezie we. Thekha tsali khu 50, khu 50. Tsali krütanie bu uko talashütuo. Niepuu zayie chü di kijü hau la vor zotuo, puo süki Jerusalem nu kemesako se tsütuo, puo sidi teicie 1000 kijü hau mho kedi chütuo. Nie Jisu tselecie, tselie, tselie, haleluya. Tselie, tselie, Uko kerüsuo tei hau nu mhatho pie nie pesekeshü pete, nie nei shie di zhapu chükeshü pete pezie we. Siro ler di nie ba nu ba di, Niepuu kerüsuo nu uko keze kekrothokelie, Kepenuopfü bu japie peteko tsüphreshükelieu chü thienyü. Tsie uko keze di mechü kecha chülietuo mu kecha teiki Niepuu die nu u rüchükeshü hako ha se di Niepuu ze kerüchülie mu u nounyüko se di Niepuu ze kerüchülie di kehou bu tsikelie chütuo we. Tei pesotho gei keba kekhrie Niepuu, n pezie we. No hieko khruohi hieko rüguo ze vor di, hieko bu thechü hau nunu n kerüsuo nu keze kekrotholie, mu n pfhe n dieko rünyü di, hieko rüchü hieko chiepfükelie n dieko la n pezie we. Ler di thechü hanunu kepekrokelieko shierei siro, Niepuu, u mezieko la nu, u tsopfhüko la nu, tsiedo vor di hieko keze di kepekro tsolie mota zo shierei, u bau zü nunu, hieko ze di kerüsuo nu, hieko kekrothokelie pete hieko süko sü kelhou rei khapie n peleshüya we. N die nunu hieko rüchükeshü, hieko chathakeshü, no japie tsüko mho gei shüshü sidi, hieko bu hieko kelhou nu n dieko pie hieko chatha chükelie tuoi di, hieko ha chü mu ze di hieko bu lhoumenuo lhou pevi pie n khrüprei n die ze nu, no n neikecü kelhou nu lhoumenuo voliekevi no kekhruopie peteko tsüshücie. Puotei puo la vortuo mu Niepuu no themia nie pepi laketuo tei puo vortuo kecü n die nunu hieko ki pushü. Hieko kijü hanu ha kelhou teiki, hieko dojü chülie mu hieko kelhou lhoumenuo seta di, no hieko kiekelie ketso, hieko kelhou süha lhoushü morokesuo la nu, no n die nunu hieko rüchü mu hieko chatha bayakezha tuoi di, n die nunu hieko rüchükeshü süha, miapuorei bu n dieko rünyü kevavowa hie. Derei hieko bu rünyülie di sikelie tuoi di, hieko kelhou nu hieko bu chü mu ze di, lhoumenuo lhou pevi pie, Niepuu no hieko kiekelie ketso kelhou süsü lhoushüliekevi no n theja pie peteko tsüshükelie chücie. N mengu di n phi nu keler pete, n rüsuo di puotei hauha pevokelie pete, no japie hieko peteko tsüshükelie chücie. Thechü hau nunu, hieko kekhokecü cha kekreikecü nu la vota zo shierei, n kekhrie ngukemezhie thejau bu hieko pete ze phretuokelieu chücie. Jisu a rhakelie za nu chashüya we. Amen.